Hinkho ahi ni. Hijeh chun sopite ho, VV ho, volunteer ho, samsa ho, whoever, i gamsung, boundary ahilou le, buffer zone ahilou le, mun tina, i gam ngah ho koma ka tao nom hi. Lungneo hih un, God is with you. Nute hon le ho taonan ka kitopi jing uve. Amaho nei kap lai chan uva, God will protect us. Ei kap lai chan uva, eiho separation nai ahi nahi. Hijeh chun mi khenkhat in, ipi imacha bon, akimu kai hi e, tu chan chan a, what tu chan chan, kum 2 lhing nailou ahi nahi na. Ipi ham tu chan chan. Hiche sanga sao joh i thoh nalai diu ahi. Chea chu gangchal a mu thei thil, gangchal a mu lou thei thil um e. I lamkai ho i suhlungneo lou diu ahi, nute ho, tunang ho jouse, chate ho jouse in. I lamkai ho dinga Pathen i ngaitaopeh diu. Achom a i kivaihomna diu hi. Ken vang chu eiho hadal angai poi, Meitei ho khun ei del pehpeh jeng u ahi nahi. Ei kap chan uva khu, get out, get out, ati u ahi nahi. Hung lut hih tai no, ei kou le bon kiche lou ding a na. Ei kou hen lang, ipi pi ham ei piu hen lang, fire nen va hung tha chen kit tavo, kicham u te tin. I la va, khulum jari hung tiu le bon kinom lou ding a na. A kam uva chamna sei sei a. Ahivang a action uva get out, get out atiu ahi nahi. Thal a kap chan u thal chang khat hun get out number point 1, point 2. Atam kap chan uva a point tam ahi nahi. Chea chun anop le ei kap tauvin te, eiho vang hangsan tah in pang utin, Pathen in ei kithopi uvin tin i lungneo lou diu ahi na. God is with us. Pathen neite ahiuve. Gilou tin chonse jong leu hen, i neipa Pathen chun ama min khohsa jal a i namu tun let le hi. Ka kinepna hi kei vang. Pathen ka kinepna hi tuni nikho chan gei in. Ei puidoh pau ahi. Imphal Valley a pat a ei puidoh pau Pathen ahi nahi. Amani khankho diu agelna. I lungneo lou diu ahi. VV ho na lungneo lou diu ahi, na umna mun chan uva. Hinla Pathen songpum in gal kap uvin. Ahin kapte thal chang, ijat vei hung leng jongle, na khah talou diu ahi. Pathen in na umpi diu ahi. Nute hijat in na hoa dinga, nampi mi hijat in, a-in muna, atouna muna, kiloikhomna jat chom chom muna, front line a dinga taona kimang jing ahi. Pathen in i taona ahaimil ding ahipoi. Ahivangin Pathen program na dei dan dan a tunia lhung dinga i gel a le ei le i kipal kha ding ahi nahi na. Chea chun Pathen in ei puidoh uva, hiti chan eihin pui u hitan, mabana jong eihin pui kit nalai diu ahi na. Chea chun kilungtoh del del a, tuni nikho tabanga boina um teng le, kalsep khom ding, ding khom dingin nute ho avel in i kitem uvin.